Penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sahibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur keluarga besar Bapak Sahibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Wasiat Golok Merah Berkepala Naga. Dengan sebuah cerita Wasiat Golok Merah Berkepala Naga. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Golok Merah Berkepala Naga. Selamat menyaksikan. Kunang-kunang terbang melayang, terbang jauh di atas awan, pikiran melayang-layang, pengen kawin gua sama perawan. Jangan pada mesem, gua udah sewot aja sama tukang kromong. Punya salah dia sama gua. Apa salahnya? Bonteng gua dua bronjong gak dibayar. Bonteng kecil-kecil. Mana bonteng kecil-kecil, gua nama kakak jelebos dulu. Kenal mau gedean dia bonteng. Barangnya bonteng. Belum kenal gua lu. Hah? Belum kenal gua. Siapa? Lu belum kenal gua. Ah, nggak kenal juga nggak apa. Si Gaper anak Glodok petak 9. Waduh. Emang Glodok petak 9? Iya, lu mau mana tahu? Lu mau taunya gili miring tuh. Glodok jagung. Punya ilmu gua bisa ngilang, Dok. Waduh. Sakti. Sakti. Emang ngilangnya bagaimana itu? Ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Iya. Kalau ketemunya Senin sama Rebo, gua nggak ada di rumah. Oh. Sebab itu mah udah berjanji. Oh, iya. Pengen tahu nggak bayar rumah lu diukur lu. Orang. Punya rokok lu? Hah? Punya rokok? Rokoknya rokok apa? Maunya rokok apa? Gua mah pakai apa lagi begini mau gua bayar sama gua. Ya udah, ntar berdua dah. Jago muda, nggak ada tandingannya. Oh, rokok no. Mana dia? Ambil dong. Nggak ada tandingannya gua jago muda. Iya, paling kalahnya gua sama bini. Yeah. Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Waduh. Jauh ya. Jauh. Biasa sampai di rumah jam 4, matahari mencorok baru sampai. Oh. Seresek bini gua ke dapur. Ngapain? Iya, gua kirain bikin kopi. Nggak taunya. Pala gua digedik Oh, sama. sama gagang sesapu. Iya. Udah begitu gagang sesapu ada pakunya. Nah, Bocor dong pala gua. Encer amat. Iya, pala. Mancang darah dong. Waduh. Tapi gua nggak nangis. Ya, cuma gua kesurupan. Kesurupan ngomongnya begini dong. Gimana? Pengen makan lontong sama ketimun, campurnya kangkung sama genjer. Nah. Jadi sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Kang Romong kerjaannya. Tahu lu sintong? Nih. Ini sintong tangtolan nangka. Kawinan bapak poe Selasa. Tak beda-beda. Ya ilah. Yang rajin sih tendangnya. Pokoknya kaki-kaki tahu ada aja lu. Rokok lu apa sih? Hah? Filter? Ya, lu memeta am. Kesononya indung-indung kepala lindung. Hujan diudik di sini mendung. Ono siapa pakai kerudung? Mata melirik, perutnya melendung. Kang Romong kerjaannya. Hidup jadi tukang jalan berdua sama Mak Ceplek. Ya jadi tukang jalan, gak pernah naik motor. Jalan terus tiap hari. Kawan gua dari merah-merah. Kalau laksana kabel gak pernah konslet. Tapi di bawah naungan si Bose. Iya. Apanya iya. Iya. Ah, baik satu ingatan dua pikiran. Kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gampang keromong. Belum tinggalkan ini tempat. Pat-pat gulipat benang kusuk jadi ketupat. Baik samper panekawan Mat Keplek. Berita pengumuman. Dengan memohon rahmat dan ridha Allah, kami bermaksud menyelenggarakan resepsi khitanan anak kami yang akan dilaksanakan pada hari Minggu malam Senin tanggal 13 Agustus 2023. Tempat di Kampung Kebon Baru, RT 06 RW 03 Desa Tanjung Anom, Kecamatan Mauk, Kabupaten Tangerang, Banten. Suatu kehormatan apabila Bapak dan Ibu dapat hadir merestui doa kami. Wassalam yang pesta Bapak Juman Pabrik, istri Ibu Marsamah, dengan hiburan Lenong Sinar Terang. Jadi pada tanggal 13 besok Agustus 2023 hari Minggu malam Senin. Bapak Juman Pabrik mengadakan acara hitanan anaknya. Kampung Kebon Baru RT 0603 Desa Tanjung Anom, Kecamatan Mauk, Kabupaten Tangerang, Banten. Iya, Bapak dan Ibu, sekian, terima kasih. Lanjut, Bang. Bang Sahrul. Iya, nah, kemarin dia nih, dah, di situ. Kita baru keluar aja dikasih rokok. Sahrul Gunawan. Enak nih rokok, Dok. Sahrul, makasih. Sahrul Gunawan, orang India. Kita mana? Hah? Lu? Iya. Bentar gampang. Baru juga. Ini amlong amat, Dok, rambutnya. Enak nih rokok, Dok. Rokok apa? Rokok Jisamkoa. Rokok apa? Mereknya putih nih, Dok. Salah gua, Dok. Apa? Waduh, mata gua kelilipan. Jisokam itu rokoknya kuning. Ini depannya on. Belakangnya on, bool. Atau tiap hari, Dok, ngisepin rokok on bool mulu. Waduh, atau Bang Sahrul sih kasih rokok yang bener aja merek yang nggak masuk baik cukai ini. Rokok mereknya on bool. Enak, Dok. Isep dulu. Bener rokok enak, nikmat rasanya. Loh, enak tak rokok? Pemberian kawan Sahrul. Walaupun sebatang sama sebungkus, nikmatin, kita bersyukur. Iya, bener. Kecil besarnya pemberian teman nikmatin. Iya. Bersyukur, ucapin alhamdulillah. Mudah-mudahan pada nambahin lagi lah. Ada. Ini siapa nih tukang keset? Hah? Keset. Itu tuh tukang keset yang itu. Udah jangan ngomongin dah. Aduh, rambutnya mau pirang. Dia dari barat. Dari mana dia? Menyelami musik Betawi. Orang India? Dari Brasilia. Dari Brasil? Iya. Pemain bola. Pemain bola. Neymar. Iya. Waduh, jangan-jangan rambutnya bule. Iya, orang Brasil. Iya. Neymar. Iya. Bukannya Neymar. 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 Iya, anak empetan. Udah enggak. Orang India keceking kayak cecek. Orang India gede tinggi. Matanya bagus belok juga. Ini mata kurang tidur. Begadang mulu. Besok udah pindah lagi begadang. Mau lu rokok? Isep dikasih makan. Mau? Rokoknya nggak ada kapasnya. Tuh. Mau? Tukang keromong apa aja mau lu. Mau bener. Wah hebat deh. Dia mah rokok yang ada kapasnya mau dia. Ya, rokok yang ada kapasnya isep. Isep. Pocong lo jadi kuntilanak lo. Waduh dirajanin bener. Maceplek asli anak dari celincing, pakai bajunya nggak pernah dikancing. Ini malam pikiran maceplek lagi musang mangsing, mikirin bini di rumah sakit kencing. Kebanyakan makan jengkol. Iya, kebanyakan makan jengkol kali itu nenek-nenek. Oh. Kampung Lontar No. Waduh, banyak. Tuh, bosku yang dari kayu besar. Samperin dulu rezeki. Tetangga itu. Iya. Bosku yang dari kayu besar hadir. Fans setia dari Sinar Terang. Iya. Ada Bunda Barsini. Iya. Ada Bang Lam Jepri. Kawan yang dari kayu besar ada Mandor. Apa itu namanya? Iya. Iya itu. Iya. Iya. Ada dok saudara di mari dok. Kawan waktu dulu. Siapa tuh? Gua pernah sekolah bareng. Bapak Lurah Arsid. Dok, kawan dok. Bareng sekolahnya. Temen gua. Iya bareng. Bareng sekolahnya dok. Berangkat dari rumah bareng kecil teman sekolah satu bangku bahkan dok. Waduh. Satu bangku. Iya iya. Loh, berhubung derajatnya bagus. Iya. Milik yang gede, Bapak Lurah Arsid sekarang jadi kepala desa Kohot. Oh. Bareng sekolah mah dok. Bareng ya. Loh, berangkat bareng nyamper. Dia masuk ke dalam sekolahan, gua di luar dagang balon. Sama itu ke bareng PA. Derajatnya jablak. Bagus derajatnya Pak Lurah Arsid jadi lurah. Jadi lurah yang amanah di bagian Kohot. Itu. Tuh, gue. Tadi Cikia. Mama Cikia tadi. Gue bingung banyak-banyak dong. Iya iya. Kok bosku ngasih duit bener, nggak diuntal-untal. Lah Bu En ngasih duit ini, ay ada kancing baju. 6.000. 6.000. Ucapin terima kasih. Iya, gocengan atuk toh, ama gopean tuh abang. Nah, iya kalau ini mah duit beneran. Kantongin rezeki mah dari teman, belum dari no. Bapak Jaro Kudun. Hah? Pak Jaro Udun. Pak Jaro musik. Iya. Jaro ungut. Kantongin, alhamdulillah. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Lumayan, besok Senin bini nggak puyeng sekolah. Sekolah pakai duit. Orang bini gue mau PA dok. Lah iya lagi kecil nggak sekolah, buset cucu udah beroyotan di sekolah. Sekolah apa ya? Orang bawa bukunya kecil. Segini dok bukunya. Apa isi kata-katanya itu buku? Bener dok, gurunya mah perempuan cakep. Dok, gua kalau nggak takut kena pasal gua colek pantat. Gua takut kena pasal aja. Kumpul dok ibu-ibu, teman sekolah bini gua. Iya iya. Gua sekolahnya berjanji dok. Atau gua sekolah apa ini berjanji dong? Berjanji sekolah itu dong. Gimana janjinya itu? Gua dengerin aja, gua kan di belakang. Iya. Bu, kalau misal kata ibu sekolah nih sama saya kan cair. Sekolah pakai ada cairnya. Atau gua cair apa ini? Kalau pengen cair di ibu bapak suruh keluar tanda tangan. Gua kaget dari rumah dong. Iya. Yuk, begitu mau ngedenger cair bapak harus tanda tangan. Gua berebet aja gua tanda tangan, gua taplak jalan. Sekarang gua mau nggak sekolah, cair dong. Waduh, hebat. Wah, ini bini gua begitu sekolah dikasih duit 6 juta. Wah. Mikirin gua setahun ya dok. Iya, kaki pada rengat nih. Besok nih hari Senin duit udah habis. Orang bini gua sekolahnya bayar sama gurunya 240. Kan PA. Iya utang ngelunas-lunas. Goblok itu bini. Tapi orang sini mah kagak bu ya. Kagak. Hah? Enggak. Kagak bu ya? Loh, kagak tuh bener bu. Enggak bener ya? Orang kampung saya, orang kampung gua. Iya sekolah mulu bini. Tuh. Oh. Waduh. Woi, aku mau tukang lauk. Bandeng dong. Pandang sekilo 60, 15.000 itu nombok. Ya Allah, kantongin rezeki mah. Belum dari Pak Lurah no. Pak Lurah mau udah misahin dok buat gua dok. Aduh, misahin dia. Misahin. Bagiannya. Misahin buat gua Pak Lurah. Iya, misahin duit. Lurah Arsin. Iya, duit. Bensin sama kereta. Bakar kali gua. Ya, yang namanya maceplek humor guyon sedok kerjaannya. Ini hari sebelum maceplek berangkat tugas, yang namanya maceplek ngerem mandok Tanjung Priok. Iya. Di peta 9. Peta 9 Tanjung Priok. Di Pasar Ular. Pasar Ular dekat. Nah, celincing. Iya benar. Itu raksa gua sama Bang Bose. Benar. Sama teman gua si Gapel. Tapi saat ini kesulitan yang namanya jadi preman. Sebelum berangkat ke rumah kawan si Bose, tunggu pandai kawan Mat Gapel. Mau kedor bumi lempar ke pelan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Setan si keplek. Gue nyampe dari Glodok. Dia masuk dok, nggak tahu rezeki itu anak. Kakak kelima. Plek, keluar lu. Kawan lo. Ya. Kalau seandainya gua jatuh, gua malu sama RW Biring. Kalau di depan pada melotot aja semua. Oh. Ya. Tumben rumah lu sepi, bini lu kemana ini? Tahu sekolah kali. Kebiasaan. Gua pengen kalau gua nyampe kemari sediain kopi. Belum pernah. Kalau gua juga kayak gitu, bini harusnya melayani suami di rumah. Oh. Apabila ada tamu kan enak. Iya. Tinggal ngeluarin tanpa gua. Yang orang bini gua mau pada bergaul. Bini lu yang orang Pondok Gedong kan? Ayo. Atau Pondok Gedong di situ. Iya. Lu tahu Pondok Gedong? Tahu. Dia bini lu yang si Komaria bukan? Ayo. Atau masa gua, waduh, si Komaria mah yang suka kalau nonton lenok kencing di depan pak. Bukan si Komaria itu. Nih di sini kita keluar, orang di depan pada ngeliatin tuh orang jore-jore amat katanya. Jore apa? Jelek. Jore jelek? Iya. Yang jelek siapa? Yang jelek? Iya. No. Tukang keset. Banyak kawan kita di mari. Banyak. Ada jaro ungu? Ada. Ada jaro udut? Ada. Ada jaro musik? Ada. Ya ada Bang Labe. Semua ada semua. Lah, ya, ada Bang Jelly. Ya udah ada semua. Ada semua. Apa yang lu sebut itu ada semua. Itu. Namanya banyak kawan berkah. Apapun kehidupan dari kawan. Iya. Rezeki datang dari kawan. Mau kemana lu? Bukan. Orang mau kencing di atau gua jaro udun. Enci. Mana? Itu CM-nya tukang gambang. Makanya, Bre. Iya. Gua datang sengaja samper ke tempat lu. Iya. Tujuan kita preman pasar yang disebut anak jalan. Tuh. Lu tahu kan? Kalau kita mutuskan berdua, nggak bakal habis dua. Nggak bakal habis kita berdua. Yang namanya kita preman udah lama. Di bagian Tanjung Priok sampai Cilincing, sampai pasar ular, pasar ayam. Perasaan kita. Tapi selama ini ada ganjalan kekeluhan kita dan Bang Bosnya juga. Nah, kita lagi salah ya, selalu pedagang sepi. Kalau kita jalan berdua tanpa melalui, apa jadi? Kalau gua sih begini, Permo. Ya, coba. Kita pekerjaan kan mengut salaran. Gua pengennya nih kayak orang-orang jadi kepala kulit kayak apa kayak ya kan begitu. Pintar kalau misalkan kita udah runding damai sama dia. Oh, sama Bang Bos. Iya. Nih hari kalau gitu lu jangan lama. Ya. Di rumah tangga gua. Ayo. Berangkat ke rumah Bang Bos. Berangkat sekarang. Jalan duluan, gue iringin. Baik nih hari. Berangkat ke tempat Bang Bose, iring si Gapret. Gimana kabar Bang Bose? Berangkat. Siapa tuh, Dok, yang ngomong-ngomongin gua? Baru keluar ngomong begitu. Siapa yang ngomong? Gua orangnya sewotan. Ya, siapa yang ngomongin? Itu pada ngomongin gua orang di depan. Ngomongin apa emang? Itu pada ngomongin di samping, di depan pada ngomongin gua. Ya ngomongin apa? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan. Sembarangan aja. Si Boseh lah mukanya kayak setan. Si Boseh dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Boseh. Boseh, gua kepet lu sampai ke maut lu. Aduh, aku seneng berobos. Gua ganteng begini. Segini mah ganteng gua. Ganteng. Kayak bintang film India Amitabh Bachchan. Cemong. Ini orang banyak ini, loh. Banyak nonton lenong. Ini yang nonton perawan, ada perawan? Ada. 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 Alhamdulillah. Asik. Janda ada, janda. Oh, lebih banyak lagi. Banyak. Iya. Nenek-nenek ada, nenek-nenek. Paling banyak nenek-nenek lah. Nenek-nenek ada, nenek-nenek. Paling banyak. Gua mah nggak suka sama perawan sama janda. Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Ya. Apa yang diincer itu? Lu belum tahu aja lu legitnya sedotan nenek-nenek lo. Emang nenek, Bini gua 12 tuh nenek-nenek melulu. Nenek-nenek ada sedotannya. Ada nenek-nenek. Ibu gimana? Dia mah nggak pernah pakai sempak. Pakai kain aja dikurungin. Makanya gua dikurungin aja nenek-nenek anget gua. Benar dah. Kagak ada doh, bini gua nggak ada yang perawan. Tuh. Yang janda nggak ada doh. Nenek-nenek semua. Nenek-nenek semua. Gua menenek sini gua mau sebenarnya mah. Orang sini mah alim-alim, ibadahnya tekun-tekun. Gua lihat dari ujung ke ujung bagus-bagus amat nenek-nenek sini ya doh ya. Benar, iya. Buset. Lah bini gua ada 12 nenek-nenek melulu. Lagi doh lu belum tahu sedotan nenek-nenek. Legitnya bagaimana? Legitnya? Iya. Kalau ditekan ngelepot dicabut ngikutin. Nenek-nenek? Iya. Mulur itu mah ya. Lah kayak dodol Kalibata. Dodol Kalibata tahu lu. Kalau digigit mulur. Iya. Iya, baik. Saya yang bernama si Bose. Tinggal di Grogol Wetan. Punya kawan antara si Keple. Baik ini hari, sebelum kawan sampai kir pendapat bagaimana mesti. Kawan siapa yang sampai? Kita udah sampai di tempatnya Bang Bose Grogol Wetan. Sampai kita ini. Waktu dulu Grogol Wetan putar. Kalau sekarang udah rame. Rame sekarang Pak. Banyak jalan yang lika-liku. Jalan yang luka-liku. Oh. Jalan tikus namanya. Jalan tikus. Itu. Sekarang udah sampai nih. Udah sampai. Yang namanya pimpinan begini, Pak. Kita coba menguji kawasan dia. Iya. Begitu dan menguji Waduh. Sampai kayak 23 nangkring aja itu. Hai. Siapa itu? Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk dua karung masuk gua tepok mampus. Bertanya-tanya. Kamu nanya. Halo. Ego. Jangankan nyamuk dua karung, gua tronton lu tepok kebul. Kedengarannya ada tetamu dong. Apa bawa kopi, apa bawa rokok nih tetamu? Benar. Iya. Gue lagi tunggu kawan gua si Keprek. Sama satu si Gaper. Iya. Si Gaper yang punya per. Iya nih kalau datang dia, gua gedekin dia. Gua sudah datang pagi-pagi. Setan lu anakku. Ngapain? Benerin orang bangku ngepen. Le, gua mau datang pagi-pagi ke sini mau ngapain? Kedengeran lu si bos yang ngomong. Nggak kedengeran lah. Gua suruh datang pagi-pagi. Lu mau ngapain lu? Oh, mau ngeberes-beresin bangkunya Pak Asnawi. Bisa jadi. Emang geblek pimpinan kita barang PA sekarang. aja temen sekarang tuh. Mukanya udah mungkin nggak kelihatan aja geseng. Tinggal di hutan sih nggak ada temennya. Wah amat. Kalau bukannya kita nggak ada temennya. Nggak ada temannya. Nggak ada. Siapa dia temannya di hutan? Katanya nyamuk. Sekarang buat tepok mampus. Bego. Kan PA. PA. Gua tronton juga ngumpul nyamuk mah. PA dipiara. Jangan bersisik-bersisik di rumah si Bose. Kalau memang maksud baik masuk. Nih si Bose, anak rogol wetan. Tetamu nggak nanyain. Berarti tetamu nggak bawa kopi dong. Iya benar. Kalau dia bawa kopi langsung masuk. Langsung. Siapa yang nggak sono sama gua? Yang nggak horor tamu gua si Bose. Usia nenek-nenek aja 12 dong gua. Gua tunggu dulu dong kawan gua dong. Gua juara dong. Benar benar. Gua tunggu kawan gua di depan rumah. Benar. Nih gua datang dari rumah gua kemari loh. Iya iya. Saking cinta sama orang sini. Benar. Sama Pak Sohibul Hajat. Benar. Gua dari rumah naik mobil kong. Apa-apa naik mobil kongten. Iya. Kalau gua pikir-pikir emang tambah bloon nih orang. Ya, di sini nggak ada mobil kontainer, ada kong nang, kong ing no. Iya, sama kong kucing. Kucing. Iya, yang temen lu orang kandang. Dari kondang, iya, kata gua dari kandang gitu. Tahu nih anaknya. Ya, waduh, Pak, sama gua nih. Udah kan lu keluar duit kan? Iya. Iya, itu gua mau jagoan. Sekali jejak gopean keluar. Enggak, kaki gua remuk, rem jadah lu. Orang main minum obat kaki gua. Le, coba lu tanya. Iya. Lu sini. Iya. Iya. Sampai karet gua. Lu berlarian dari sono kemari aja bayaran lu 600. Kalau si bosen nanyain gua mau ke rumah Jaro Udurnya makan nasi goreng. Iya. Lo Jaro Udur ngeliatin tepat. Bener. Lu gua belum berantem udah sawan ini. Bikin PA aja nih. Pak Haji, tinggal berapa duit di lenong Pak Haji? Hah? Blok balik mulu ngambilin panjer nih. Gua tanya Pak Haji kata tinggal 4,5 juta. Atau 4,5 juta orang 70 kebagian 15.000. Mungkin sekarang mungkin doyan mau panjang. Bolak balik mulu ke Haji Asnawi. Besok no di Asmat saran balik lagi awas lu. Kemarin mau ngambil gua. Iya. Ber lu di mana? Di rumah. Anterin gua yuk. Kemana? Ke rumah RW Nawi. RW Nawi. Gua ngambil panjer. Tuh mana? Dapat 5 juta. Gua dikasih goceng. Gila gua. Pelit. Najis makanya kucing mau nggak mau kalau dia makan. Kurus. Tuh kebanyakan panjer. Dari ntar gak mati melaganya. Ya, gua pukul nih. Ya. Assalamualaikum. Salam. Thank you. Potong. Nah, itu nggak pernah menang dari kemarin. Gua kira siapa lu, Plek? Bukannya lu bawa kopi, gua pagi-pagi lu kitikin. Beli main kopi. Emang beli? Siapa mau ngasih? Katong kopi banyak sih, kenapa gua harus beli? Kudu beli, gua pengen beli di kampung lu. Percuma lu jadi juara, kawan gua. Woi, orang sini gak banyak yang juara jagoan. Ya tapi kalau ngopi gua beli. Aku mah nggak beli. Ya, Plek, Plek. Gua mah dari dulu nggak pernah beli. Gua pantat dandang aja gua kerokin yang hitam. Boleh jadi, Plek. Emang kopinya dulu sih, Plek. Dia mau pelit, Plek. Kemarin lebaran gua ke rumahnya. Yang namanya gua anak gua wajar datang ke pimpinan. Datang kan? Kebetulan dia ada katanya. Kebenaran Per lu datang, gua pulang dari Indomaret. Kata dia. Indomaret bukan Indomaret. Bukan Indo kecepirit. Roti buat lu, Per. Iya. Roti kaleng kongguan. Kongguan. Gua lapar, gua makan aja. Buka, Per. Begitu gua buka, isinya bukan roti, biji ketapang. Plek, mana si Gaper? Gua lagi seot sama si Gaper. Lo tahu, gua yang namanya kawan. Gua kadang gua lagi sulit, baru dapat duit salaran 5 juta. Si Gaper datang ke gua, minta duit 5 juta. Lu kebohongin Andes. Lah salaran di mana dapat 5 juta? Lah kalau di pasar Grogol lu tahu pedagang banyak. Dan lu nggak mau nggak apa-apa. Si Gaper minta tolong sama gua. Si Gaper. Bang Bose, tolongin saya. Emang kenapa? Saya mau kawin sama janda. Kata dia. Iya. Gua namanya temen kalau mau kawin, gua kasih. Yang namanya temen. Namanya temen. Bela dong. Bela. Kapan nikahnya, Per? Ntar malam, Bang. Iya, ntar malam saya bawa kemari dia ke abang perempuannya. Bang itu dihadapin cakep, Per. Putih orangnya, Per. Putih. Orangnya putih. Putih. Jidatnya lebar. Kalau putih selempangnya pocong. Enggak, ini bener. Jidatnya lebar. Kayak lapangan bola. Pipinya nih tembem. Ya udah, sebutin aja terus udah kejelekan gua. Hidungnya mancung. Nah, ke dalam. Bibirnya rengat manggis. Tetenya kayak pendaringan gede. Itu mah jangan disebut, itu mah. Plek, sini Plek. Asal ngomong sama gua, suara belum nyampe, tete udah nyampe. Kayak orang tahlil, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tusuk gua, Per. Kata gua bini tetenya pada kayak begitu, pakai bini, nggak ada lagi aja sih. Ngomong di depan lu, gua dikasih goceng buat nikah. Udah ketahuan gua ke rumahnya minum sirup si Marjan. Marjan, bukannya bukan Marjan, kosongnya minum. Gua pulang dari dia kecil gak berhenti. Kalau si Marjan gua kasih. Emang gua mau nanya, emang bener bini lu tetenya bisa tahlil? Lu macam ngerti ya? Lah kalau tete oyak-oyakan baru mau ngomong dong, tete oyak-oyakan. Perlu ngomong, Plek. Kalau tete bisa tahlil atau Ustaz kerjanya apa? Baru gua denger gua. Atau bukan teh, lain bisa tahlil. Lagi bini lu yang tetenya gede apa? Iya. Bukannya apa-apa, Plek, sini. Gua nonton di depan. Woi, bini gua nonton di depan, katanya itu si Asma tuh, itu si Asma tuh. Aduh, bakal ceplosan. Oh enggak, Po, cuma lelagaan, Po, enggak. Enggak, emang bener. Orang sini lu liatin, lu tanyain sama ibu-ibu. Pakai kutang tetenya cuma 32. Nomornya? Ukurannya 37. Ada yang karung bonita. Dia tahu aja ya. Dia mah enggak nyebut-nyebut yang hitam enggak. Pengen tahu yang hitam disebut gua semplak sama kotorannya. Sial bener. Yang takepan kayak kalau mau demen bini mah. Bang, ada apa? Jadi begini Bang nih. Saya sampai nih Bang. Dia marah. Dibilangin bini tetenya gede. Emang lebih ini pakai baju longgar. Jadi gua pulang ribut lagi nih mah. Pakai kutang tete longgar kegedean. Dapat dari tete yang nyeplos malah hitam lagi. Mama, enggak, si bosnya mah kagak ngomong begitu dia mah. Emang sering ngintip dia. Jangan digampangin. Waduh, marah orangnya mah. Lah emang bener bilangin bini lu teh yang orang Bogor. Nah kutang tete yang pas, pakai baju yang pas jangan longgar. Masa gua datang tete nyeplos, mana hitam lagi. Susah. Kalau beli online mah nggak bisa dipulangin. Atau gua udah jangan diketik. Atau bini gua tuh datang potnya datang don kekentutan. Kan nggak. Udah jangan pada dikambangin dok. Lu liatin. Kering. Ring. Pengen tahu perak tembaganya si bose. Benar. Iya, disaksiin ya sama Erwin Awi. Waduh, orang Grogol gua Grogol Wetan. Siapa? Apa lu udah gak suka lu mau ngelawan? Enggak, gua nggak nanyain Grogol Wetan nih, petak 9. Punya ilmu bisa ngilang gua. Ngilang asal tuang kredit ngilang. Ple, lu mau kemana sih Ple? Muter melulu. Gua puyeng gua. Gua yang bersambut ke sono kemarin lu muter kayak keleceran. Nih sini gua bilangin. Nih, biarin aja. Sini. Lu mau besaweran tuh. Iya, itu gua bolak-balik dulu tuh nungguin jaro udu. Iya, nih. Jangan bingung sama gua. Buat nambahin dagang ikan lu besok. Kalau diomong mau marah, lu ketahuan mana mertuanya dagang nasi uduk lagi. Dagang nasi uduk bilang mertua lu tuh. Iya, kenapa? Dagang sambal keasinan. Sedang menokak garuk lu. Dia mah kagak tahu, Ple. Jadi pas begitu ngelayanin ada nyamuk, bukan ngegaruk. Katanya mertua buduk kelima. Waduh, mana ada di YouTube lu gue bilang. Enggak ada tuh. Ple, kalau diterusin nggak ada habis ya. Nggak ada habisnya. Pimpinan. Tetap sih kalau dengkul begini nggak ada habisnya. Dengkul gua pakai katuran sih begini. Tapi gua masih kuat, cuma gua ngalah dong. Namanya gua anak buah. Iya benar. Iya benar. Dok, gua maklum sama anak buah. Bener. Dua-duanya anak buah gua setia. Oh, bijaksana pimpinan. Kalau yang satu ini si Gaper, iya. Bininya tetenya gede. Ke situ lagi aja. Gini apa? Kalau yang ini nih, yang si ketawa aja lagi rendah. Si Keple bininya bibirnya suing. Bang Oe, Bang Oe. Bang Oe, Bang Oe. Kata gua apa? Oe. Kalau kayak orang marah ke Bang Bose, Bang Bose. Lu keterlaluan Ple dari bini. Gua dikasih telur terus memek. Satu bang memek. Memek ya apa bulu atau kering itu. Ya ilah. Kali bang. Jangan ngomongin gini temen. Iya. Lah wajar. Gua kan termasuk membenarkan sesuatu. Bener bagaimana bang? Emang bini saya mau udah duit. Ini si Suing sama si Suing sama tetenya gede belakang ini. Dengerin aja, Ple, biarin. Dia makanya dia kalau ngomongin bini kita di hutannya nggak ada perempuan, Ple. Udah, sekarang begini. Gimana? Gua pengen berunding sama lo nih. Iya. Ini gua pengen jadi kepala kuli di Tanjung Priok. Tadi saya juga ngomong sama si Gaper kayak gitu, bener gak? Iya betul. Gua pengen ngerubah nasib. Kalau gua jadi kepala kuli, seenggak-enggaknya juga lu hidup lu jadi enak. Nah, iya enak. Tiap bulan dapat jatah. Nah, tiap minggu dapat persenan. Tapi gua belum ada persiapan. Karena orang jadi kepala kuli, Orang bilang harus punya persiapan. Punya bekal. Kalau nggak punya bekal cilaka. Nah, iya benar. Berotot kawat, tulang besi. Tulang besi. Sebab manusia mempunyai apes dan jaya. Nah, kalau lagi apes lu ketangkep. Nah, kalau lagi jaya berarti kita banyak uang. Tuh bini ini swing apes. Iya ya. Lagi. Nah, sekarang maksud gua. Karena badan gua ini belum kuat. Gua pengen jadi Kapolri, gua rebut hujan yang Tanjung Priok itu kepala kuli. Ada nih. Ya, siapa? Uak gua di Serang. Namanya Uak Kilap. Abang punya uak di Serang, kenapa nggak bilang sama saya masih keple? Ya, ini kan gua baru bilang. Oh iya. Oh, dia orang di Segening, di daerah Serang. Si Kilap? Ya, sebut aja namanya Bang Kilap. Di Serang udah pasti kenal semua. Kenal semua. Nah, dia punya. Itu yang dikatakan dari engkong gua. Apa itu? Wasiat golok merah berkepala naga. Kekuatannya 40 kuda. Asal dicabut seset, lampu yang begini nih mati. Kalau dicabut senjata, lampu pada mati. Kalau dia bilang mati, mati lampu. Hebat bener. Itu kekuatan. Hah? Kita berangkat, gua mau pinjam itu pusaka. Iya. Iya. Saya menurutin apa kata apa. Ayo, Pe. Saya perintah sama si Ayo berangkat. Ayo lah. Ayo, Pe, jalan. Baik, saya iring kawan berangkat ke daerah Serang. Jauh benar perjalanan. Iya, selamat malam. Saya yang dinamakan Mardani. Setelah sekian lama saya hidup di pesantren, dididik dengan Pak Kiai. Selama 20 tahun saya hidup, sekarang sudah menjadi umur 27 tahun. Kenapa? Percayakan dengan umur saya 27 tahun. Percaya. Masih muda loh saya, Dok. Masih muda saya umur 27 tahun. Iya. Atas perintah dari orang tua, setelah sekian lamanya saya, sekarang menjadi beban pikiran saya. Pak Kiai menyuruh saya pulang untuk kembali melihat kepada orang tua saya. Tapi saya banyak berterima kasih kepada Pak Kiai. Sebelum saya disuruh pergi untuk melihat keadaan orang tua saya, Pak Kiai berpesan kepada saya, Tong Mardani, kalau kamu bisa ngaji kudu bisa nguji ya Tong. Kalau kamu bisa berdoa kudu bisa ngebawa. Kalau kamu ngejampet kudu bisa kepake, cari ilmu kudu ketemu. Itu yang jadi beban pikiran saya kalau Pak Kiai sudah bicara seperti itu. Tapi sayang, saya juga heran. Setelah sekian lama orang tua saya tinggalkan, rasa dalam pikiran saya tidak enak selama ini. Apa yang terjadi terhadap keluarga saya? Baik ini hari saya kembali. Ngeliatin gua lu. Ih, ngomongnya. Gua telan dari kaki. Emang lu. Jago. Lu nggak tahu hidup gua sekarang. Lagi keadaan mandarita. Waduh. Erong Sulawesi aja mandarita. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya. Masa jagoan rumahnya atap? Gua tendangin nih rumah. Dia kira gua bebek memerik kali ini. Gua lagi pusing sekarang. Lagi pusing. Bini yang tua mampus. Oh, bini yang tua mati. Emang ada dua bininya? Dua, gua udah kawin lagi. Ini gua di rumah bini tua, ada anak. Siapa namanya bini tua? Bini tua gua, si Sena. Oh. Matinya sakit apa itu? Gara-gara ngambil BLT. Oh, BLT bantuan langsung tunai. Nah, iya benar. Terus gimana? Begitu gua pulang ngadu ayam. Iya. Bini gua nubruk kaki gua, nangis, nangis, serepet gua cabut golok. Nangisnya bagaimana ya? Aja. Iya. Kenapa lu? Orang bang pada dapat kompor gas yang 3 kilo dari RT. Sambil nangis tuh. Sambil nangis. Bagaimana nangisnya? Aja. Iya. Untung. Kenapa? Orang pada dapat bang, masa saya nggak dapat? Iya. Benar di RT gua nggak dihitung sama dia. Waduh, nggak hormatin ngargain. Nggak hormatin sama gua kan jagoan. Iya. Macan aja cium tangan sama gua. Macan cium tangan sama gua. Lu takut dicakar itu? Ya kagak, orang macannya di almenak. Nggak lama lagi RT liwat. Waduh, kebenaran. Orangnya gede tinggi. Waduh. Gua pelototin tuh RT, matanya apa keringetnya kayak jagung. Takut dia, takut. Takut jagoan. Iya benar. Iya, pun kelapa aja gua cabut. Waduh. Pun kelapa. Gua cabut pun kelapa. Yang tinggi gede begitu. Bukan yang kecil deket sumur. Pentetnya lupa. Ah, tuh yang gede mau goyak-goyak nggak mau gerak. Ngebahain tuh RT. Iya. Ngasih karcis 2. Aduh, kali 2. Iya. Yang satu gua kasih bini gua. Yang satu? Yang satu gua kantongin. Lah, buat apa itu? Gua jual sama tukang mie cepet malah. Bini gua dapat karcis girang. Iya. Terus aja buru-buru ke kecamatan. Iya, mana pakai kain doang lagi selendokin. Nggak pakai celana dalam. Waduh. Berebut aja sampai di kecamatan itu gendul yang 3 kilo bulan diturunin. Oh iya. Naik sendiri, bini gua jagoan. Benar. Begitu naik merosot, jiok aja jatuh. Jatuh. Bini gua jatuh. Iya. Celentang lagi jatuh. Waduh. Nggak lama lagi gendul yang 3 kilo jatuh. Waduh. Gua cerot aja. Ketiban kata bini gua. Apa moncrot? Mati dok. Udah gua pakai ingetan, emang pedok mau gua lihat. Iya. Tapi yang pakai ingetan siang hariku dengan malam. Asik. Apa itu? Pentil tetenya kayak jempol kaki. Waduh. Mulut gua pelebar. Semua. Kayak gitu juga sampai punya anak 1. Oh, dapat anak ya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana itu? Lu mana tahu kalau ntar aja keder lu. Iya. Mana macet. Iya. Aduh. Oh, kuliah kali ya? Kuliah. Ngambil S1. S1. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah ya? Enggak, dagang es. Aduh, tukang cincau kali itu. Cakep anak gua. Oh iya. Kemarin dilamar. Iya. Sama tukang bakul gua nggak kasih. Aduh. Orang mana itu? Nggak tahu, matanya rada iyer sih. Orang itu udah gede itu cakep kali yang ngambil ke bapak mah ya. Iya cakep. Ngomong-ngomong namanya siapa itu? Namanya? Iya. Waktu emaknya bunting 9 bulan. Iya. Demen sama emeng. Oh. Iya. Dikelonin aja tuh emeng. Oh iya. Nggak lama lagi lahir kecrot aja. Oh, lahirnya kecrot. Iya. Gua namain si Anggora. Oh. Anggora mah nama kucing luar negeri ya? Iya. Aduh. Anggora. Waduh, iya. Waduh. Anggora. Iya, Mbak. Udah jangan nangis, emaknya udah mati, jangan ditangisin. Ntar babak kawin lagi sama orang Sungai Turi. Tuh. Emang Bapak masih laku? Bapak mendong kayak emas 24 karat. Iya. Iya, dong. Udah jangan nangis. Mbak. Udah masak loh. Emang mau masak apaan, Mbak? Udah gede masih ngompol aja ini. Masih ngompol aja nih. Ngompol kemarin kasur sampai kanyut. Aduh. Obatin pakai obat kampung. Gue juga udah nyari gambir kapur, gue obatin nggak baik. Disaratin, saratin. Gue nanya sama nenek-nenek kalau anak ngompol aja obatnya apa? Ya. Capung kata dia. Nah, bener itu bener. Gue ke sawah bawa sesapu. Iya, iya. Yang kecil tuh capung nggak ketemu. Nah. Ketemu yang gede. Oh, capung bapak. Iya, yang matanya kayak jengkol. Iya, iya. Gue mau pulang. Nah, gue suruh gigitin pusar anak gue. Bener itu, bener, bener. Nggak mau capung gigit pusar. Lah, baunya gigitnya di bawah pusar. Aduh, capungnya lelaki itu mah. Iya, kali padahal di bawah pusar mah itu kayak sambuk kerendam. No. Bapak. Iya, udah jangan nangis. Bapak. Iya. Udah. Kemarin dia lamar sama jaro bekas. Iya. Udah pada rontok jaronya. Bapak. Nong pengen tanya boleh nggak? Boleh. Nong dibikinnya dari apa, Pak? Buset. Pertanyaannya dalam banget ya. Ah, lu dibikinnya bagaimana? Di atas rak, di bawah ketimun. Terus? Jadi di bawah bergerak, di atas ngelamun. Jadi dia rencana. Terus namanya? Terus namanya si Anggora. Kucing. Kucing. Bulunya banyak. Banyak, nggak kehitung. Tapi Nong kok nggak ada bulunya, Pak ya? Wah, bahaya. Apa dia bilang? Dia kata anak gua nggak ada bulunya. Nggak ada bulunya. Iya emang. Udah jemput begitu. Lu nggak ada bulunya, Nong? Enggak, Pak. Yang benar. Udah jemput dia mana? Itu kayak sampai pada bolong. Udah jangan nangis. Udah masak loh. Oh, masak apaan, Mbak? Ya masak nasi. Berasnya kagak ada, Pak. Beras habis. Habis. Ilok jagoan beras habis. Karcis sembakonya pun Bapak jual lagi. Lu ngutang ke warung. Ntar kalau nggak dikasih tuh warungnya ntar gue dupakin. Masa iya jagoan nggak boleh ngutang? Anak jagoan mah mukanya muka tembok. Nggak tahu malu, ngutang lagi. Yang bapaknya jagoan dia kata. Iya. Atau warung jadi ketakutan nggak kepeguan. Udah. Bantuin Baba bagaimana belajar sekolah. Ya, Mama. Aduh, Nong, sampai sekolahan disuruh pulang lagi, Baba. Kenapa berantem? Udah gede masih. Jangan ribut, gara-gara pacar ribut tuh. Nong ditagih bayaran, Baba. Bayaran? Iya. Lah anak jagoan mah nggak bayaran. Loh, bayaran ngerubuhin sekolahannya. Nggak bayaran anak jagoan malah. Kata guru lo? Iya, Pak. Guru lo laki perempuan? Perempuan, Mbak. Bilangin sama guru lo, Bu. Ya. Besok bulan 3 dibayar. Bulan 3, Pak? Nang, bulan 3, Neng. Januari, Februari, Maret, Pak. Bulan 3. Lah bener itu. Bulan 3 mah Januari, Februari, Maret bulan 3 mah. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Sampai lindung bepunduk juga nggak ada itu. Dari mana gua mau bayar kerja kagak gajian belum? Udah belajar dong. Pak. Kalau itu Nong masukin pesantren, Mbak. Gede dah hati gua dah. Ngangkat derajat orang tua. Anak perempuan. Mau pesantren dong? Mau, Pak. Mau pesantren kalong apa mau pesantren yang besar, yang nginep? Yang nginep pakai jilbab, Pak. Kebanyakan di sini mah pesantren kalong, pergi sore, pulang pagi. Itu namanya pesantren kalong. Iya. Oh, di mana pesantren yang bagus, Pak? Aduh, sekarang banyak. Gua biayain anak gua. Iya benar. Waduh. Ada, Pak. Iya. Di mana kira-kira? Pesantren yang banyak anak muridnya. Gili Miring. Tuh. Sungai Tahang. Nah, di Dadap. Pondok Jagung. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu. Waduh, jangan lu. Bisa nginep, Pak. Bukan, itu bukan pesantren. Oh, habis? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Jangan. Apa sih bunyinya, Pak? Tuh, tek, tek. Begitu? Iya, baru dibawa ke sono kan ada. Kalau udah nggak bunyi bisa? Bisa. Oh iya. Jangan belajar ke situ dong, gua mampusin lo. Jangan lupa. Ayo ngomong. Pak. Terus, Enong langsung kerja aja, Pak lah. Kerja di mana? Pabrik bohlam. Nggak. Di mana? Ngapain jadi biduan, Pak? Biduan? Nah, asik nih. Najis. Kenapa emang sawer aja banyak? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Nah, kenapa? Aki-aki udah mau mampus duitnya diambil. Tetangga gua demen biduan. Iya. Ya, bebeknya 600 sampai habis. Asal menyawer jual 20. Asal menyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan yang bininya berantem. Pagar apa pada jeblang. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Cocok nih kalau dia mendingan. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Pak? Lain. Kalau biduan menyengsoek mulut atas. Yang ini, Pak. Tunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Kalau dongdot? Ya. Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih, tunjuk. Ya, itu dia. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Mati kali ya. Kata gua mau mati, bareng gua tanya kenapa lu neng ngeunah. Nggak tau orang beduyut. Mbak, ini rumah kita bikinin kamar, Mbak. Kenapa emang? Bapak kalau tidur salah megang melulu. Lalunya gua ngulet nggak mau minggir, kecabak lu. Kata gua melembek-lembek apa? Emang lu mau kaca spion? Emang lembek? Lembek sih. Perasaan saya mau keras sih. Iya keras juga. Belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Iya, bapak jagoan. Iya, Pak. Mari. Mau diajarin apa nih anak? Anak perempuan laki sama aja. Waduh. Kamu tidur jangan di situ. Enak kayak kanginan. Belakang lu belakang mobil enak. Kayak mobil mundur kelindes lah. Ini anak mau diajarin apa ini? Gua mau ajarin pukul. Kan anak perempuan. Rotan jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Waduh, ke bawah semua. Begitu dipukul di atas, siram di laut. Timbul di kebun. Iyo itu. Iyo emang. Melotot mata lu. Iya, Bang. Liatin nih. Perhatiin babat tuh nih. Kayak ayam biak. Nih, lu liatin. Iya, Pak. Bapak boleh dikata belajar jurus dong. 40 hari 40 malam gak makan nasi. Makannya apa, Pak? Uduk. Atau gurih cuma. Uduk mah enak ada daun salamnya. Dimakan tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Kemari. Nah, modalnya udah ada. Dasar emaknya dong. Lo jangan salah dibawa ngentit. Kan Bapak yang ngajarin. Kemari. Iya, Pak. Ini. Diam. Dan ketawa. Reksa. Reksa, gue lihat tangan pada keriting begini. Malu si bedongnya pakai keraras aja kecil. Bedong anak pakai bujur, jadi perut nggak jemblok. Tangan nggak pada keriting. Siapa, Pak? Enggak udah, gua nggak tanya. Sampai udah. Boleh Bapak megang tangan dulu, no? Iya, kecil. Boleh kali. Atau Bapak jadi panjak di mana senangnya, no? Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh nyekel. Boleh kali. Maaf kamu. Boleh kali, no? Dikit, Pak. Oh, dikit. Di sini letaknya. Oh, Bapak kenceng-kenceng. Ketek lu berjengkol. Awan aja itu. Coba nyekere. Betul tangan tapi kaki. Kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang. Abah takut barang terlarang itu. Sebab dia getarannya terlalu keras. Boleh Bapak lebarin dong? Lebarin, Pak. 1, 2, 3. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ih, ada kampret nyarang di situ. Itu bukan sarang kampret. Habis? Itu sarangnya pahlawan dari Gua Selarong. Oh. Jadi kalau perang sama musuh ditembak lari ke situ. Oh. Kalau udah di situ nggak keluar lagi dah. Betah dah. Betah dah. Tarik. Anggora. Iya, Pak. Baba sekarang punya bini lagi di Serang. Hmm? Lu tahu Baba udah lama lu nggak mau ikut ke rumah malu yang di sono. Iya, Pak. Lu mau ikut ke sana ya dong? Nggak mau. Lu di rumah aja? Iya, Nong di sini aja. Baik-baik ya Nong ya. Iya, Pak. Nanti ya tanggal 13. Iya. Kita ke Kebon Baru ke rumahnya Bapak Juman. Oh, pindah. Iya, dia orang Suleturi asalnya. Oh. Nanggapnya Ledong Sinar Terang. Kita pindah ke sono. Pindah ke sono tanggal 13 Juman Pabrik. Iya, Pak. Rumahnya mah aslinya di Suleturi dia mah. Iya. Ya. Udah Bapak jalan ya dong. Pak, tungguin, Pak. Kenapa? Mau tinggalin duit jajan, Pak. Kemarin Bapak udah kasih 70. Waduh. Buat beli pan ayam, Bang. Borosnya nih. Waduh, orang tua sayang. Kalau nggak sayang anak udah kawin lagi. Bapak. Ini duit apaan, Mbak? Itu 50. 50.000? Iya. Ini laku nggak, Mbak? Jajannya 2.000, 2.000. Yang kalau lewat, yang kecil 2.000, yang gede 5.000. Es krim. Ya jajannya itu. Masuk. Iya, Pak. Yang tangan Bapak. Anak udah gede masih ah. Gua malu sebetulnya, Dok. Kenapa emang? Anak gua belum ada jodohnya. Oh. Yang di sono juga 2 biji, laki 1, perempuan 1. Oh, begitu ya. Yang lelaki lagi di pesantren. Oh iya. Si Mardani. Oh iya. Yang perempuan sih di rumah lagi ngerawatin awak. Iya. Gua mau berangkat ke rumah bini gua yang muda, gua kunci rumah gua. Kunci deh. Anak gua dari umur 6 bulan udah tinggal mati mamanya. Oh iya. Takut dia ngayap, gua kunci ya. Kunci dah. Keceper. Jauh amat kuncinya. Berangkat ini hari begini. Thank you. Jadi rindu mau pengen nyemplung mayu dah. Ayo kene. Duh, bapak aja Ali udah nongok aja palanya. Gua goyang dulu ah. Topeng monyet baru dimulai. Bodoh amat. Pengap-ngapan sih gua kayak jablay. Udah dari Bapak Haji Ali ya, iya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Alhamdulillah wa syukurillah. Sembako apa ini? Dasar banyak temen dok. Iya, ini dia merebut sembako. Tahu ini apa dok? Hah? Tahu? Iya. Lu iya aja. Ini lu tahu nggak? Iya. Iya apa? Hah? Iya ini. Tahu nggak? Apa? Tuh. Aman. Aman. Di sini aman. Iya. Makanya saya aman. Pokoknya di sini tenang. Ngomongnya apa ini? Taruhnya di mana? Di sini. Oh, di situ. Iya. Aman. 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 Banyak aman-aman ini. Di mana? Weh, aman tuh cing gua lu. Ah, ini naruhnya di mana ini? Sini, sini. Oh, di situ aman. Awas, tinggal plastiknya mati. Ngomong dong. Saya ngirim. Bang Dodo. Ya. Saya ngirim ya. Tuh, pakai itu sopan. Aman nih. Oh, jadi orang mah sopan sanun. Ada duitnya. Iya. Nih 2.000. Aman nih ya. Ya. Uang parkirnya. Uang parkir 2.000. Oh. Ya, aman, Mas. Nah. Alhamdulillah. Iya. Apa, Bang? Ah. Ya. Lu atuh. Wah, ini kagak kenalan-kenalan. Dari Bapak Pengantin, siapa namanya? Oh iya. Tuh, dari Bapak Pengantin. Iya. Dari Bang Haryanto. Iya. Terima kasih Bapak Pengantin atas rokok Epo. Rokok Epo. Iya, iya. Terima kasih Bapak Pengantin, saya doakan semoga panjang umur, iya. Banyak rezeki. Iya. Iya. Wah, Bu RT. Lihat Bu RT. Masya Allah. Terima kasih Bu RT. Meneltar di belakang. Dodo ini mah beda sama Bapak Pengantin ini mah jarum nyotong. Makasih Bu RT. Alhamdulillah, wa syukurillah sembako banyak bener ini mah. Weh. Jarum jangan suka dikantongin jarum mah. Jarum jangan suka dikantongin. Bahaya. Bahaya terus. Aman. Nih yang tadi aman nih. Yang tadi mana ini? Aman. Mana amannya? Waduh si botak. Aman. Iya aman. Ngomongan coprak kayak orang gila. Telur putih gua habis. Ini bapak lagi. Ini si aman. Si aman kagak ada. Sembako gua burus. Panas. Gitu tadi. Udah dua. Aman. Aman hilang tolol. Kenapa? Jarum kecocok lu. Jarum kecocok. Terus diapain? Diamanin lagi? Aman. Nggak hilang hampiran. Duh. Terima kasih Bang Kodek. Aman setia nih. Teh putuk. Goreng pisang. Aman. Matiin gua. Lu kali aman, lu kenyang gua melotot. Aman. Mantap. Rokok bool. Belum. Aman. Enggak aman. Waduh, kenapa Bang Wawan? Bang Wawan. Sahabat karib gua Wawan. Iya. Apa? Enggak aman, enggak lah. Enggak aman, habis sama lu tokol. Oh, dari Bang Wawan dong. Asik. Duit ceban sama pisang. Makanan, dia tahu makanan lu. Makanan apa lu? Makanan lu mah pisang. Apanya? Itu yang pisang ini. Iya. Iya, makanan apa? Apaan itu? Apa itu? Jangan tahu kayak gue cekek lu. Yang dinamain si Sarimin. Itu bukan si Sarimin, tolol. Si botak gitulah. Nih, betul nih. Jangan tahu, kaparin. Ini pisang aja dipegang. Emang. Aman? Enggak, tidak. Masuk ke dalam perut gua lapar mendadak. Banyak gak ada yang bisa. Ini rokok apa ini? Tadi gua dengar filter. Siapa tahu sih? Tadi rokok boy. Ini filter. Mau diamanin? Hah? Amanin nggak? Aman. Aman. Ya. Aman terus. Aman nih, tuh aman tuh ya. Tenang, gak ada amanin. Tuh, banyak-banyak terima kasih dari Bapak Haji Ali yang punya ribet amat gitu. PLKB. Iya, si botak mah Majir ini. Di PLKB. Itu. Baca lu nggak bisa baca sih lu. Apa coba? Lu sekolah tekong nggak lu? Tuh. Tuh. Abang gua, Bang Mus dari Peloncodo ngasih 50.000. Alhamdulillah, wasyukurillah. Melotot nggak bakal gua bagi. Sembako gua habis duluan. Makasih Bang Mus, sama Mpo Lami, Mpo gua do yang dari Pelonco. Iya. Lu ketawa, ye. Dia dari sini do. Ya kenapa ketawa? Nangis botak. Wih, gua jangan mati lu. Tuh, suka nyakar apa? Iya maunya. Ih, lagian gua nggak boleh nangis, terharu do. Oh. Oh iya do ya, kita ucapin juga semuanya banyak-banyak terima kasih atas bahan bakarnya, atas sumbangan duitnya. Mudah-mudahan yang ngasih gua besok dikasih rezeki yang lebih banyak. Dia tuh udah awas mata batinnya. Oh dia tuh udah awas mata batinnya. Iya. Jadi dia ngeliat lu udah memekasih lu. Oh iya. Atau itu mah besok gua mau mati. Di si botak merem jana. Yang bilang mau mati siapa? Atau lu tadi lu kata lu udah memekasih. Yang bilang mau mati siapa? Gua. Tuh, jangan nyalain gua. Iya, gua geblak lagi ya. Gampang ngomong yang orang botak marem jana. Oh. Iya. Buat ada. Mogok di jalan gua kayak ban kempes apa. Waduh, kes gua jauh-jauh dia mah dari sono dong. Waduh. Kesel dia. Nah. Woi. Waduh, gua bawa. Apa? Gua. Ini ngomong yang benar. Gua bawa. Ini punya gua yang mana? Nah, punya siapa? Apa ini? Ini punya siapa? Ya saya siapa? Udah orang Betawi rupanya. Jam berapa ke sini? Oh jam 6 kurang seprepet. Di mana? Macet. Sama tadi juga macet di Kali Baru. Di depan gua ada macet total. Begitu macet ada tukang roti di depan gua. Gua tanya sama tukang roti, "Bang, ada apa ini?" Kata dia tuh ada keju, ada coklat, ada nanas. Gue emosi. Enggak, emosi gue. Gara-gara tukang roti gue ribut. Apaan? Punya siapa? Bawa. Cara bawanya gue bingung kan lu yang punya genang. Iya, gimana tuh? Ya ini gue liatin. Ini genang. Terus? Waduh, tukang kenang kayak pentil mede. Ini siapa? Gua. Ini. Tolong tuh anak kucing ngomongnya begitu. Ini sama lu dong nih. Muka lu kayak orang luar, orang sono, orang seberang nih kan. Hai, kemari. Orang mana itu, Dok? Kemari sebentar. Iya itu. Orang mana itu? Iya. Iya, belum. Itu yang kayak begitu. Hai, kemari sebentar. Oh. Orang mana itu? Orang Ambon atau orang mana itu? Iya. Iya, bocah. Kemari sebentar. Musim hujan udah mulai dekat. Kalau saya pasti ikut mati gitu. Gua lagi kesel emang lo. Tadi lu disawer ucapin terima kasih dulu. Iya tuh sama abang gua yang dari sono. Siapa? Tahu bang apa lu bang gua? Sawer lagi. Sawer lagi. Iya. Kita ucapin lagi. Iya sama ibu apa itu? Sama ibu. Lupa gua namanya. Emang kenapa lu? Yuk, terima kasih. Iya, gitu. Kita ucapin terima kasih. Iya, ibu banyak. Apa? Ibu apa? Terima kasih. Gua nggak ketemu namanya lah. Ih, ribet. Nih, Dok. Tuh. Apa? Apa tata tutu tata tutu? Itu dia bilang mau. Apa? Dengerin makanya orang ngomong. Apaan tuh? Ibu apa? Tuh. Ibu Nasini. Atuh iya. Ya dia bilang ibu Nasini. Dengerin makanya torek kuping lu. Iya tuh ini udah gede kuping gua. Terima kasih. Terima kasih. Ibu Masinis. Iya Ibu Mat. Tolong kata dia mah emang sopir bus, sopir kereta Ibu Masinis. Emang dia? Ibu Marsini. Hah? Ibu Marsini. Emang gua bilang apa? Ibu Masinis. Ah, lu yang ngomong itu mah. Jangan bikin ribut lu botak. Lu yang ngomong. Ibu apa? Ibu Marsini. Tuh, yang ngomong siapa? Gua. Iya. Iya. Gua bilang Ibu Marsinis. Yang ngomong siapa? Iya gua juga gua. Itu kan dari lu botak. Bikin kesel gua aja emosi gua. Gua bingung. Iya terima kasih Ibu. Bagi dua tuh mau gua. Nah, sama kok gua habis setan. Makasih Bu. Iya. Nih Dok. Iya. Sebenarnya mana lagi ini? Abang betul. Iya, sebenarnya mah gua lagi bingung, Dok. Iya. Bingung pikiran gua kata anak zaman sekarang mah pikiran gua lagi galau, Dok. Diketawa. Mau lu tahu galau? Galau tempat air. Itu mah galon botak. Ini tempat air galau, orang mangkung pinggir jalan namanya galau. Oh iya. Gua lu anak kecil turun tak lu malu. Anak orang sawan lu ngeliat muka gua. Tolol. Gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua. Iya. Gua kan lagi ikut sama uwa gua nih. Ikut? Iya, gua lagi ikut sama uwa gua. Mana gua nggak ngeliat? Kalau ikut mah tuh begitu. Lu di belakang nih ikut tuh. Ada berapa ngomong tukang suling renjana. Iya. Gimana? Ini rumah uwa gua nih. Lu kerja? Nah, gua kerja sama uwa gua. Siapa sih? Lu kenal sama uwa gua? Iya siapa? Zago pilih tanding. Ya, siapa? Namanya Wakilap. Wakilap? Iya, Dok. Kerja. Bilang dong dari tadi lu. Kenal, Dok. Enggak. Di botak. Tuh enggak kenal ketawa. Aku belum keluar, gua mana kenal. Aku gua bingung lu ketawa, gua ikut ketawa jadi orang gila. Uwa gua, Dok. Wakilap. Siapa yang nggak kenal uwa gua? Wakilap. Wakilap. Di mana orang pasti kenal? Wakilap. Wakilap. Zago pilih tanding. Wakilap. Wakilap. Siapa yang nggak kenal dia? Wakilap. Wakilap. Di mana ada baju dia? Wakilap. Wakilap nih pasti disebut. Wakilap. Wakilap. Makanya, Dok. Wakilap. Ini wakilap nih. Jago tua, Dok. Wakilap. Wakilap. Kalau gua pikir-pikir, Wakilap. nih gua botak nih. Ini wakilap, wakilap botak ya. Nih yang botak mah pala lu. Jengkel. Bukan jengkel. Nih, mati nih gua lu. Makanya, Dok. Gua nih namanya ikut sama gua kan jagoan pilih tanding. Waduh, Iya. ya. Bininya yang ono yang tua mati di serak di sono. Wakilap. Iya, wakilap. Sekarang gua dikirim ke sini, Dok. Sama wakilap. Sama wakilap nih. Kata dia, Dok. Wakilap. Ini wakilap nih. Lu jangan kemana-mana, Le. Wakilap. Iya, wakilap. Kalau gua pikir lagi, Wakilap tuh. wakilap nih. Maka dari itu, Wakilap tuh. Ini bobotan kerem dadah nih. Sewot. Bukan sewot, gua sedang ketawa, tidak lu, gua cekek mati lu. Dulu saya ngeliat muka gua ketawa, emang muka gua permen karet. Bukan dia bilang, Apa? Geli, asal ngeliat muka lu geli. Ngeliat muka gua geli. Bukan geli apa-apa, nih kupingnya orang-orang begini, lu mau begitu tuh. Emang kuping gua kubu-kubu. Sore di tuh, Dok. Iya. Sekarang gua Dok, Iya. punya bini baru di sini nih. Oh, dia baru. Iya. Iya. Tuh, Dok, sekarang udah kaya gua Dok. Waduh, iya. Tuh, lu lihat mobilnya ada pantatnya hitam. Ini tahu mobil apa? Gua bingung. Ini gua kerja di sini nih, ini mobil maju nggak mundur nggak nih mobil. Iya. Iya, Dok. Iya. Mada hilang, digulung sama keren. Bingung gua mobil yang begini. Iya. Tapi gua namanya ikut sama gua, Dok. Iya. Apa kata gua ikutin. Bener. Kerjaan banyak di sini, Dok. Iya. Nggak ketampung sama gua. Betul. Makanya gua, Dok, gua kemarin pulang ke sono, ke Rangkas. Iya. Iya, gua ngajak teman, Dok, lah, bawa teman perempuan ini mah. Oh. Iya. Temen lu? Iya. Waduh. Cakep, Dok. Ih, bodinya keren. Waduh. Dok. Asik. Putih, cakep. Waduh. Si Inem, Dok. Inem. Iya. Tahu lu, Dok? Hah? Belum kenal belum? Belum. Ntar gua panggil lah. Panggil. Dipanggil. Nih gangsing. Panggil. Mana dia tadi mah ada di belakang lagi nyuci. Banyak sekarang mah pembantu. Nem, mana si Nem? Gua panggil Nem dulu. Panggil. Iya, panggil mata lu soek. Nem, mana tuh anakku? Biasa ya mah. Bakso sama peti juga apa kali mah anakku? Iya. Gua mau panggil dulu. Panggil. Iya. Ini orangnya nih, orang Turki. Tahu Turki, Dok? Iya. Apaan? Turunan kaki. Dini. Masa ya begini turunan kaki? Lu mah ngeliat muka gua kali. Iya, habis kalau bukan turunan aki-aki, bapaknya kan aki-aki. Iya ke situ nyama. Iya. Rewel tukang suling rem dadah. Hei, dari mana lu? Asik. Asik. Apaan tuh dia senyum? Murah senyum. Murah senyum. Dari mana? Asik. Gua semet-semet pelangkakannya. Kayaknya ada main nih. Main apa? Main gatri. Tahu aku jago cekek. Asik. Waduh, sekali toel ngatang gua. Waduh, boleh orang yang madok. Waduh, bajunya hubas sedulur. Mantap. Iya, ini ketawanya deh kalau kau semet-semet mati ini. Lu dari mana lu? Asik. Ya ada dong, bodinya kedai dong. Ini kedai begini bodinya asik dong. Iya. Masalahnya asiknya kenapa dong? Kalau kentut ngebas. Nih bodi begini nih. Iya. Kalau kentut ngebas. Iya. Sekali kentut tembok orang repang. Ya apalagi kalau masuk ke dalam air, Iya. kentutnya kayak motor but. Bok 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 bok. Gitu ya kalau orang kecil. Iya, orang gede mah begitu semua juga pantatnya. Kalau orang kecil? Kalau kecil mah antik. Nih kayak gua pantatnya kecil. Kalau kentut antik. Di air. Di air. Iya. Bukan di air lagi ini mah. Di Iya. atas bunyinya beda. Apa? Tit. Oh. Kentut orang kecil. Iya. Bunyinya begitu tit aja. Kalau dua kali? Titit. Tuh. Titit siapa? Titit tukang keromong nih. Ini bangsa turunan jablay. Lu dari mana lu? Asik. Waduh, dia terkesima melihat diriku. Pelan-pelan setan. Pengen sih. Bercanda nih. Bercanda orang. Gua lagi kerja ntar domelin sama gua. Lu dari mana lu? Udah marah. Lu sih, tadi murah senyum. Ini begini. Lu dari mana? Bal. Ya. Sawam kali mau ngeliat muka gua ya. Bisa jadi. Lu dari mana lu? Ya. Waduh, mic-nya kongselet. Tukar-tukar salami kali. Asal lu salami ini konser ini setan. Kalau kamu topeng-topengan bisik deh ketawa orang jahat. Besok ngeteng nganggo bajak gua banting. Dari mana? Ya. Dari mana, Bang? Ini mah bukan nami konslet. Ini mah klaksonnya putus. Potongan mah udah kayak Belanda Jerman. Diajak bang kemari, klaksonnya konslet. Ngapain lu di belakang? Bang. Apanya? Bau. Aku kalau bau ngapain ke belakang? Kan begini ke bawah, mata lu botak. Bang, ayo bang. Bang, bang. Oh. Motor. Oh, tahuan deh. Gua tekek. Apaan lu begini-begini? Jangan. Tuh, berdua naik motor tuh. Aduh. Oh, ngerti gua dong. Tadi lewat situ Pak Wajib kan banyak gajulgan. Iya. Jadi naik motor gua nggak rem. Ada gajulan gua mat. Begitu mau gajul, wow. Gajul lagi, bau dua kali gajulan, bau, bau kata gua mantap dah. Bau ya bau dah. Bang. Iya. Emang kerja lu apa di belakang? Bang, bang. Bang, apa ini begini? Oh, ngulap. Oh, makan sambal panas. Sambal pedas. Oh, pedas. Bau, bang, bang. Emang dari kampung ke sini naik motor sama gua? Bang, bang. Oh, bau, bau. Kata dia juga dari kampung tadi sebelum naik motor ke sini, dia jalan kaki. Tuh, ininya gede, ininya kecil. Kalau gede semua namanya biri-biri. Ya, bener. Waduh, kasihan gua. Minum, udah minum. Bau, bau, bau. Ini yang begini jangan suruh beli apa-apa nih. Ribut sama tukang dagang. Beli nasi goreng, bang, oh, bau. Bakso, kasih bau. Apa juga bau sama dia. Gawat yang begini, jangan ya. Yang disuruh makanya gua keremin aja di belakang. Bau, bang, bau. Iya di sana tadi bakso banyak. Bau? Iya, enggak bau, enggak panjang bakso. Bau, bau, beli belon. Udah minum udah? Bau. Makan? Bau. Iya bau udah lah. Udah kagak bau sama gua mah. Apa? Apaan? Bau? Enggak, bau gua mah enggak. Harum. Udah sana. Belakang. Nah. Apa? Bang, bang, Ini artis. Artis. Ini. Bang, bang. Aduh, yang nyawer juga takut tolong. Tolong ntar bapak ajat begini begitu nyampe sini ya bau. Ya bau disabar kagak mati tuh. Orang ngaku mau nyanyi. Ih, lagu apa lu? Bau. Ini atuh bau dong masih. Udah gak beres nyanyi, pengen nanya apa lu? Gua kalau mau nyanyi nyanyi yang bener. Zaman sekarang banyak yang lagu hebat di YouTube. Lagunya lagu yang ngetop. Ajojing. Bau. Iya bau bener. Ilok lagu ajojing bau. Apa saya? Ini mah bukan bau tolol. Kuning. Terus ada lagi lagu Janda Dalam Kolam. Bau. Ya. Mati sama janda lu. Bisa nggak nyanyinya? Bau. Ulang nggak bakal cocok. Musik dahur, nadanya nada apa gue bingung lah. Udah sana belakang. Bau. Makan. Makan. Nggak ada giliran makan mah gede. Makan. Kok PKG ya? Malah langkah gua mulu lu jir, udah gua kempesin lu. Aku katanya gua diajak suruh jadi Gratis apa? Gratis emangnya lu dongdok? Bidan, bidan. Bukan nih tukang jeksi ini. Nyanyi, nyanyi. Biduan. Ya. Jangan macam-macam sini mau gua mau kalah dakwaan. Biar begini gua nih Inul mah lewat. Iya. Apanya lu? Iya lagu zaman sekarang. Iya. Bisa. Bisa. Lagu Ajojing. Mobil butut gua nggak Di bisa. mobil butut. Yang begini. Mobil burut. Mana ada mobil burut? Siapa bilang? Ih, tolol mobil mah nggak ada yang burut mah tukang korobong. Buntut. Mobil butut. Yang nanya pengen becusnya. Mobil butut. Nah. Keluar. Ih, gendangin gua, woi. Woi, woi. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, sampai pagi. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing. Ajojing macet. Ada ikan dalam kolam. Nggak berani. Dasar pembantu tolol. Ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing, ala ajojing, ajojing. Dalam kolam. Udah yakin, kayak apa? Bang Bule, ngapain nyanyi-nyanyi berdua? Nam, udah masak belum? Udah. Mana? Mana? Biduan lagi pada tidur. Biduan pada tidur. Masuk biduan sudah tidur. Masak. Masak. Ikan dalam kolam. Ikannya nggak ada gak anak kembung. Mau anak kembung? Kalau nggak mau anak kembung, anak tipijai. Anak majikan gua kayak bola bekel. Bulet. Makanya minumnya susu babi kali. Mama dong tadi dientit, Mama. Dientit. Udah kasih aja. Iya. Benar. Apa itu dientin? Emang gede anak saya. Emang entin apa dontin? Ih, bodoh. Itu mah bukan ngentin. Itu mah namanya parkir. Mana siapa noh? Ini teman saya Nana. Gue baru lihat. Ya baru tak. Bininya sepule. Hey! Bini dari mana lu? Sama kok. Diam. Ini udah 4 kan. Risik. Udah bujangan. Dikata. Ini banyak yang ngatain katanya. Ini lu mah cakep kan si bule mah jelek hitam. Udah dari turunan Turki lewer. Kupingnya katanya kayak kakak sapion. Oh, tapi lu doyan. Namanya siapa, Mang? Si Inem nyonya. Oh, Inem. Tadinya saya mau ngelamar. Hah, ngelamar apa nyonya? Ini buat Mang Bule. Jadi. Jadilah. Orang mana? Lah itu orang Bojong. Siapa namanya? Ah, si Senga. Yang cuma kencing di atas di depan panggung. Si Senga? Iya. Yang jalannya begini. Katanya lu cinta. Siapa? Hah? Gua nyampe. Gua. Dia mau marah-marah mulu kalau nyampe. Bilangin lu. Bukan jagoan. Ngomong pakai tenaga dalam. Balik lagi. Lu udah pulang? Iya. Pak, Ya. no, wakilnya baru pulang. Oh, udah pulang. Oleh oleh. Sampurasun, kakak lepengan. Waduh, lu pada kumpul ini. Iya, Pak. Kenapa lu kumpul nggak ngobel? Iya, Pak, tadi udah dua kali ngobel. Ngobel sama saya nggak bangun, saya untuk pakai bangun. Iya. Mari. Bang. Wah, lagi ngobrolin apa, Mama? Apa tadi kita? Itu ngobrol. Ngelamar. Ngobrolin si Senga. Ini bapak saking sayangnya sama anak. Bapak beli player chicken. Player apa? Iya. Yang ayam diteriguin. Iya. Bukan itu, bukan player chicken. Iya. Itu, ya itu playernya siapa? Itu beli di bawah Indomaret. Ah, di Indomaret mah nggak ada. Nggak lah, gua nggak doyan itu lah. Gua juga punya yang begitu. Kira-kira di rumah nggak ada suara apa-apa, Nong? Nggak ada. Oh. Aman, nggak ada saya. Kali ada tetamu yang mau jual duren. Tadi ada yang mau jual sepeda butut, saya nggak terima. Takut dijebak di luar. Mari, Nong. Iya. Anak gua besok gua mau beliin sepeda listrik. Nah, mantap bener, Pak. Suaranya itu. Iya, yang akinya udah nggak ada. Goes, biar olahraga lo. Biar kurus, lu jangan kayak bola bekel. Lu kalau jatuh di tanjakan gelundungnya kencang. Gua siapa yang ngikutin? Ya wah ini alaman wah. Anak gua anak kesayangan. Boleh kepengen. Ya, tapi pakai celananya ke atas nggak ke bawah enggak. Malu sih. Ya, jangan dikatain aja nangis. Malu begitu dia umur sebulan ngayap melulu. Pantesan. Jadi medongnya salah. Nggak pakai apa? Pakai keraras. Nah, mari. Lu kira-kira betah kerja di sini? Betah, Wak. Woi, wah gua. Dia juga wah juga kemari. Ini wah gua. Ini kan gua bebinian lu. Nih, lu latihan gua. Nih, lu malam bini gua. Ya, bini gua. Lu ditunggangin gua. Anak gua dong. Lu di depan anak gua umurnya belum 17. Lu sih. Nggak boleh. Ya, nih wah lu, wah gua, jadinya dua kali wah. Sebetulnya mah ini si bule manusia jadi-jadian. Dari mana saya wah? Gua dapat lu ya, gua beli kuaci di dalamnya ada lu. Dimasukin gua ke minyak tanah malah gua. Itu makanya manusia jadi-jadian. Saya mah gimana kata gua aja dah. Sama. Ya. Udah matang masak. Udah matang masak. Udah masak matang. Matang masak. Ini begini. Iya, Wak. Karena gua jauh dari rumahnya Ngono. Gua mau pulang, gua mau istirahat. Oh, mau istirahat, Wak. Iya. Istirahat. Kalau ada apa-apa yang datang ke rumah ini. Iya, Wak. Nanti gua lu bilangin di belakang ya. Siap, Wak. Mama. Ya. Ayo kita ke kamar duduk. Lu irian sama gua. Bukan irian, saya Dayak. Ya, orang istri gua jarang pulang. Iya. Gua bukan nggak betah di sini, di sono gua kan anak gua nggak mau dibawa kemari. Itu orang nggak bawa ke sini bagi-bagi saya sedikit. Anak gua nyongolong nggak demen sama lu. Emang apa muka saya permen karet? Muka lu kering. Kalau muka saya basah becek. Muka kayak bukan kejemur. Udah dari sono nah, sama kayak muka si Hasan kisut mendadak. Iya, si Hasan mah kayak gitu gak banyak yang mau. Apa? Orang si Asi. Ya. Wes sira menang bae ning kene ya. Wis turu menana wis. Iya, sira menang bae. Ana obat nyamuk kingkong. Oh, ya. Kalau gua mau pakainya cap kodok. Wis turu menana. Ya mimi lala. Waduh, mi ala-ala. Lu berdua di sini ajak main anak gua supaya dia jangan merengut. Iya, saya ntar ajak main karet ya. Iya. Iya, mungkin saya jepret. Soalnya gua udah minum irek dari jalanan. Udah berapa biji, Wak? 6. Jangan aja kepulesan. Kalau kepulesan udah deh cakar ayam gua. Iya dong ya. Lu jangan ngintip, gua mampusin lu ngintip lu. Ngintip dari mana rumah jendelanya nggak begitu? Ikut kemana lu? Ya jangan ntar sarana ojok lu. Oh, ya, Bang, berangkat dulu ya. Iya, Pak. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit, akan ku gendong rembulan, ku batongi bintang-bintang, segera ku bawa pulang. Kalau bulan bisa ngomong, tak bisa ngomong bulan. Nah, itulah sifat gua. Walaupun dia kelihatannya jahat, mukanya serem, hatinya baik selembut sutra. Nih, lu masak ke dalam ya. Lu main perosotan di belakangnya. Ya, no ada truk lu perosotin aja ya. Iya. Gua mau beberes dulu belah sini nih.